Goeie. Goeie. Wat bin je wel man? Een tabakje draaien. Aha. Even genieten van het mooie waar. Ja. Nou en nou. Ja. Bliksem. Gratis reclame. Zit je hier wel eens vaker? Ja, maar dan meestal bij de Jumbo. Oké. En wij hebben het dan hoor. Nou ja. Ja, net wat zo wel je vallen. beleefd haar zo. Ik hoor wat versieren. Jazeker. Nee, sorry, ik ga geen slikkers bij Nee, we vervelen ons nooit. We hebben altijd wel wat te beleven, hè? Ja, wat ken je hem dan aan? Nou, soepen natuurlijk, hè. Beetje biersoepen, een beetje koude soepen. En dan word je vanzelf dronken en dan, ja, dan gooi je raar ding, hè. Ja. Saus. Ja, in bosjes springen en dergelijke. Net meer fietsen. Ja, en dan maakt ze die weer thuis brengen, denk ik? Of valt het thuis? Nou, dit hier ben ik zelf dus man, maar verder tegen net. Dus je hem vermaat je me nog wel even hier. Ja, zeker. Oké. Nou, heel erg bedankt hè. Ja, Ja, je jullie. Fijne Fijne dag. Haal de camera, joh. Hoi. Hoi. Hoi.